Makkah Al-Mukarramah, sehingga banyak dari fak-fak atau fan-fan ilmu yang beliau dapatkan seperti ilmu fikih, tasawuf dan yang lainnya. Karena beliau menguasai ilmu fikih, beliau pun mengarang kitab fikih yang dinamakan Sabilul Muhtadin Muttafaqun fi Amriddin. Setengah daripada guru-guru Tuan Syekh Muhammad Arsyad, karena banyak mendapatkan ilmu selama di tanah suci Makkah Al-Mukarramah, maka jelaslah beliau banyak mempunyai guru-guru besar yang memberikan ilmu kepada beliau. Di antaranya adalah guru-guru beliau Syekh Abdullah bin Ahmad Al-Azhari, Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi, Syekh Ahmad bin Mun'im Al-Damanhuri, Syekh Abdullah bin Al-Hijazi, Syekh Umar Khan, Syekh Abdul Rahman bin Abdul Aziz Al-Maghrabi. Guru beliau di bidang tasawuf ialah Waliullah Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Salman Al-Madani. Dari guru inilah beliau mendapatkan izin untuk melaksanakan khalwat, sehingga selesai dan mendapat ijazah dengan berkedudukan sebagai Khalifah Syekh Muhammad Salman Al-Madani. Sebagai peringkat pertama Khalifah Syekh Muhammad Salman dari sahibah yang lain, setengah daripada sahibah Tuan Syekh Muhammad Arsyad dari Indonesia, Syekh Abdul Wahab Bugis, Syekh Abdul Salam Palembang, Syekh Abdul Rahman Misri. Tuan Syekh Muhammad Arsyad beserta ketiga sahibah yang dari Indonesia inilah yang mendapatkan kedudukan sebagai Khalifah Al-Arbillah Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Salman Al-Madani Al-Hasan. Sahibah beliau yang lain diantaranya adalah Syekh Daud bin Abdullah Al-Fattani, Syekh Razzaq Misri, Syekh Muhammad Saleh bin Umar As-Samarani. Setengah daripada murid-murid Tuan Syekh Muhammad Arsyad selama di Makkah Al-Mukarramah beliau sempat mengajar. Salah satu daripada murid beliau adalah Syekh Muhammad Saleh bin Al-Muridi Ar-Rabi, penyusun kitab Fathul Mu'in, Syarah Hadis Arba'in Al-Imam Nawawi. Dan murid-muridnya yang lain adalah anak cucu beliau sendiri yang kesemuanya menjadi alim, baik yang dari laki-laki dan perempuan. Anak-anak beliau dapat meneruskan jejak langkah ayahandanya, namun tidak ketinggalan juga, termasuk muridnya adalah Sultan Tahmidullah II dan Sultan Tamjidullah yang mendapatkan didikan khusus dari Tuan Syekh Muhammad Arsyad, sehingga menjadilah raja yang alim lagi wara dan ternama di antara keduanya, saling berkasih sayangan sebagai seorang murid yang alim dengan gurunya. Maka tatkala Sultan hampir wafat, sempat ia berwasiat kepada anak cucunya, Syekh Muhammad Arsyad adalah sahabatku dan ia juga guruku, maka aku wasiatkan kepada anak cucuku turun-temurun, janganlah durhaka kepadanya dan kepada anak cucunya serta dzurriyyatnya. Itulah sebahagian dari kalimat wasiat Sultan, dan juga sebahagian tanda kasihnya Sultan terhadap Tuan Syekh Muhammad Arsyad yang mendalam. Beliau dimasukkan golongan bubuhan raja-raja dan berhak mendapatkan tanah perkebunan sebagaimana anak bangsawan lainnya. Dengan pemberian tanah itu, maka dibukalah suatu perkampungan dan dibangun perumahan yang berdekatan dengan sungai serta dipagari beliau di sekeliling rumah, sehingga kampung itu diberi nama Kampung Dalam Pagar. Dan Tuan Syekh Muhammad Arsyad mengadakan pengajian di sana. Orang-orang yang berdatangan untuk mengaji mengatakan hendak mengaji di dalam pagar kepada Tuan Syekh Muhammad Arsyad. Itulah cerita singkat asal nama daripada Dalam Pagar. Akhirnya Kampung Dalam Pagar menjadi pusat pendidikan atas majelis ta'lim di Kerajaan Banjar, sehingga alhamdulillah Kampung Dalam Pagar didatangi para penuntut ilmu yang datang dari berbagai daerah. Setengah daripada karamat Tuan Syekh Muhammad Arsyad, ketika Tuan Syekh Muhammad Arsyad membuktikan kebenaran pendapat beliau tentang membetulkan arah kiblat di Masjid Jembatan 5 Betawi, maka beliau acungkan tangan beliau ke arah jamaah di masjid, sehingga tampak bagi mereka arah Ka'bah di celah-celah tangan baju jubah beliau.
Sewaktu Tuan Syekh Muhammad Arsyad berada di Mekah Al-Mukarramah dan sambil bercerita dengan guru beliau tentang keadaan tanah Jawi, maka ada terdapat suatu buah yang penuh dengan duri, namun isinya manis dan enak rasanya. Setelah mendengar cerita beliau tadi, maka tampaklah keinginan guru beliau untuk memakan buah tersebut. Maka dengan sekejap tangan beliau bergerak menjangkau ke belakang, ternyata buah durian yang sedang masak serta harum baunya. Beliau pun kemudian memberikan kepada guru beliau akan buah durian tersebut. Sebagai penutup daripada manaqib ini, penyusun mengambil berkah seorang waliullah dan juga salah satu daripada cucunya Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yaitu Syekh Muhammad As'ad Khatib bin Pangeran Mufti Ahmad bin Waliullah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang bunyinya demikian. Tatkala Tuan Haji Muhammad Arsyad radhiyallahu an zahir ke dunia pada tahun 1015 hari bulan Safar, malam Khamis jam pukul 3 takriban pada tahun 1122 Hijriah, maka tatkala sampailah kepada malam Selasa 5 hari bulan Rajab tahun 1224 Hijriah. Ketika itulah Tuan mudik ke kebun Bahabis dengan anak bini semuanya. Kemudian tatkala sampai pada hari Isnin 24 Jumadil Akhir, ketika itu Sidin datang ke kampung Pangeran. Ketika itulah kena penyakit kifah sebelah badannya yang kiri dan berlanjutlah kifah itu. Maka tatkala sampai hari Isnin 4 bulan Jumadil Ula tahun 1226, ketika itulah Tuan ke rumah Bahabis semuanya. Hari masih tiba, maka tatkala sampai kepada malam Selasa 6 hari daripada bulan Syawal pada antara Maghrib dan Isya tahun 1227 Hijriah, ketika itulah pulang berahmatullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mansurna rahmat ridwan wa amidana bil asrati awda'aha ladaiha. Maka dengan wasiat Tuan Syekh Muhammad Arsyad, kalau Sidin berpulang ke rahmatullah pada musim kemarau, hendaklah Sidin dimakamkan di Tungkaran, Karang Tengah. Kalau Sidin berpulang ke rahmatullah pada musim ba'ah, dimakamkan di Kalampaya. Ternyata beliau berpulang ke rahmatullah pada musim kemarau, namun pada malam itu sangat dirundung oleh duka atas berpulangnya waliullah yang tercinta ke hadrat, yang kuasa hujan pun tiba-tiba dengan lebatnya yang membawa rahmat, akhirnya dikenangi sungai-sungai pun dikenangi air hujan yang berlimpah ruah, sehingga bisa menghubungkan menuju ke desa Kelampaya, sehingga dimakamkan di Kelampaya. Itulah jadina Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Allahumma hulla ruhahu fi mahallil abrar wa taqabbalahu bir rahmati ana al-lail wan nahar rahmatika ya rahim ya ghaffar waj'alillahumma fi qabrihi adhiya wan nur wal busha was surur wal jahra wal qubur innaka malikun rabbuna ghafur. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب واعلم أنه لا